Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Dorina as an makaturpos iti high school. Kat inawis namanan ni Charis tapno aginom. Tapno mailiwliwag na ti parigot na. Naamuan nga rod ti dadakkel na. Isuan nagungat ti don. Iti panangsukon dadun amado ken nanadali ken ni Dorina iti bar. Timmaray ti balasang nga imadayo. Kat dagos met asinaruno ni nanadali. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Ampun, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dorina! Ha! Dali! Oh, nadumpar iti kotse. Tulungan na kami! Ipantayo iti ospital ni Dali! Awaga katagos ni Dina. Ipakamuk tinapasamak! Ano tinapasamak, amado? Apay anadong paridali iti kotse. Oh, nagpartak dagiti pasamag. Ngam na dong parnidali gapo iti panang surot na kini Dorina. Idi nagtaray, gapo ta di na kayat ti agawid. Anya? Ngam, adan iti balay ni Dorina itay. Kaslaawan amo na iti napasamak. Nalabit nga awan, gapo ta nagpartak ti panagtaray na. Kat, kumusta ka nun ti kasasaad ni Dali? Jakpay nakasarita ti doktor na. Isu ajakpay amuno anya ti kasasaad ni Dali ita. Sapay la kumata saan ang napakaruan. Kaasimot no bilang. Oh, adaytan ti doktor na. Umay ka, kasarita ta, taamuan ta ti kasasaad ni Dali. Yaya, Dali? Kayat ko ti kape. Itimplaan nak iti kape. Kan ikan nak iti armusar. Darasam! Manang, saan na ka maisaganaan iti kape ken armusar? Anya? Taapay? Iti anya aga po? Ha? Saan mo kadi nga ammo? Nagadupay laang nga ibagbagam. Ibagam kit din no apay nga awan da dya bakat Dali ita dito balay. Nadungpar iti kutsi idi rabi eh. Anya? Ay ngam, kasanong? Di mo kadi malagip. Nadungpar ni Yaya Dali. Iti panang surot na ken ka iti panagtaray mo iti kalsada. Anya? Kasano daytoy yan Dina? Agkasapulan iti dara ni Dali. Anya nga ta, no padasan ta nga ibaga ka ni Dorina. Amang ano kayat na mo tagi donar iti dara. Kasarita minton madamdama. Barang agka-type da iti dara. Wen amado, barang umanugot nga isun ti agdonar iti dara. Para ka ni Dali. Apay nga taagas to iti marikriknak. Madanaganak mo ito. Kumusta nga tan ti kasasaad ni Yaya Dali? Kaslang amin basol ko ti kasdya na pasamakan ko ana. Mapana ko may ospital. Nga mabainak kadadadi kan mami. Nasayaat, tada ka dito'y salas, Dorina, iha. Mami, Mabalin ka ding agsarita ta. mami, diyak mat nagayatan ti kasdya na pasamak. Dusahan da ka di. Gaputan na padong para ni Yaya Dali. Gapu kanyak. Saan ta pa'y apagsaritaan day ta, iha? Ngam, kayat mo ka di iti makabawi ka ni Yayam Adali. Gapu iti kasjay anapasamak kan kwa na. Oh, wan, mami. Ngam kasano? Ha? Agpaiso, iha? Kayat mo ti agidunar iti dara para kan kwa na. Numabalin lakit di, mami. Kayat ko ti agdunar iti dara. Para ka ni Yaya Dali. Kumustan ni Dali, Maridina? Kayat kumatabisitaan ija ospital. Nga makumikumak nga minunay. Agkasapulan iti dara, Mare. Nga napaanugot ko ni Dorina nga agdunar iti dara. Kat no agpadada iti tipo ti dara, isun ti agdunar para iti inana. Mami, nagkasagana ako. Hintayon. Sige garod iha. Agigiddan tayon kadamari alma rumwar diti balay. Alangarod, mapantayon. Tapno maeksamin mo tan ni Dorina.
kat makapagdonaran iti dara. Amado, kita ang dagitagi na. Agpadadaan nakaturog. Panagkunam ka di. Kat masapul nga ibaga tayon kinidurina ti amin. Diyak mo, Amado. San tayo pala ang apanunutan itadayta? Tinapatag, makalasap ni Dali iti paggad. Sa bagay. Sige nga, Rod. Sikapay lang ti agbantay diti ospital. Agawid akpay, tayo nakmat maturog. Wan, ingkamot aginan na. Tapno saan ka maurnungan iti puyat kan bannog. Daddy, kumusta ni Yaya Dali? Nakalasat ka din iti paggad? Waniho, nagdonar ni manang mo adurina iti dara. Talaga gayam nga aginada. Taagpada ti tipo ti darada. Amumon ti kinapudno. Daddy, inaklon ni mami kanyak ti kinapudno. Kan maysa, nakitak mo't lang ti adoption papers ni Manang. Ano pa'y kasta? Saan ko mga agbaliw ti panakilangan mo iti kabsat mo? Kan saan mo pa'y lang nga dakdakamatin ti may papaniti daytoy kankwana? Di kay madanagan, Daddy. Saan to nga agbaliw ti panakilangan ko kani Manang Dorina? Isuntulat ta ti kakaiso na akabsat ko. Ipatag ko ni Manang Dorina. Nasayat no kasta, iho. Alang nga, Rod, taginanaak pa'y. Kalpasan na, mapanak iti opisina. Sige nga, Rod, Daddy. Tay nakagpaluto iti makan para kada kayo. Agpaluto ak ka ni Mang Karding. Ay, sige man nga, Rod, iho. Mga anak to inton makariingak. Sad ino ti ayan ko. Apay ang nagsakit, ti bagbaki. Dali, adda ka dito ospital. Di mo ka di malagip ti napasamak. Wan, malagip ko, madam. Nadung parak iti kotse, idi kinamat ko ni Dorina. Apay nga damat dito ospital ni Dorina. Na-aksidente ka di mat. Di ka madanagan, Dali. Saan anaan-ano ni Dorina? Saan ka pa'y unay nga agkarkaraw kan agsasao? Agin anakakit di. Tapno daras ti panagsubli ti pigsam. Apay nga da diti ospital ni Dorina. Apay ang nakaturog mat dito'y apay ko. Nagdonar iti dara para ken ka. Iso nga agda ita ditoy. Kastag ayam, madam. Kunaklakit din no na-aksidente mat ti anak ko. Kumusta ni Nana Dali dyan? Napakaruan ka di, iti pan nakadungpar na. Medyo, Manang. Anya? Apay ako naman medyo. Ngamin, nagkasapulan iti dara. Naimbaglangan tagpada da iti tipo iti dara kan ni Manang Dorina. Naimbag man taim manugot nga nagdonar para ka ni Nana Dali? Un nga Rod. Napanunot na siguro. Abasol na tikas di napasamak kan ni Yaya Dali. Iso nga'y manugot nga agdonar iti dara. Nalabit akasta. Mala, makan tayo nga rudan. Ta sumreg tayon iti sumaruno a subject tayo. Apay ngagsangsangit ka, Dali. Adda ka din nasakit ka na. Awan na sakit kanya, madam. Nga makasangit kamangkit kita kini Dorina. Mabalin kaya mamatayak. Asan na nga amo ti kinapudno may paman kanya. Dali. Ngam okay lang ang kanyak dayta, madam. Gaputa mo, no kasano ti panang ipatagyo kan kuana. Kaspudpud no nga anak yo. Dali. Panagkunak at panawanan tapno ipudno tayo ti amin kankwana.
Patsak ang maawatan na dayta. Saanan, madam? Amang ano at aguraan na. Numaamuan na ti kinapudno may papan iti kinataon na. Agpapigsa ka kit di. Pagsasaritaan tayon to ti maipapan iti dayta abanag. Inton makaruwar kan dito'y ospital. Mami, agawid akon. Inakagina na iti balay. Orayan na kun iha. Agidantan nga agawid. Umaymot ni dadim, tapno sumublat nga agbantay. Sige nga rod, mami. Maulawak pa ilang amin, aging gaita. Talaga akasta iha. Mangan kanto kadagiti na susustansya amakan. Tapno agsubli ti sigod apigsam. Anya mo ti kastoy. Kasla makitkitak tilangan ni Yaya Dali di ospital. Kaslakit din makonkonsensya kadagiti inararamid ko idi kuana amadi. Kasanon, no adada ka sa mapasamak kuana gapu kanyak. Di pa ikat tungpal biyag ama konkonsensya. Dorina. Ah, Adoy ti prutas iha. Ala, mangan ka. Tapno daras ka ang makapapigsa. Masukatan ti indunar mo adara. agyaman nak, mami. Ano ba? Apay nga da ka pailaan dito'y salas. Kunak man no makaturturog ka. Ay, kuha, mami. Kaya't ko laang ti agtugtugaw dito'y salas. Kasla na unag ti pampanunutam Mabalin ka di amaamuak? Awan pampanunutak, mami. Sige. Kanak to intedyo aprotas. Kat inakon maturog. Da kayo kit di rumbang ko mga agina na kayo. Gaputa adon ti puyat yo manipot adda iti ospital ni Yaya Dali. Nakaturog ang itayan, iha. Mapanak tumutla ang ijainton madamdama. Sublatak ni dadim. Nakapsot ngamin ni dadim iti puyat. Pero huy, sumot ngamin da ay Yaya Dali. Mangrugi ka kadimanan, Dorina? Mami, di yung manan isakit da iti abbabaunan. Uray nagdunarak iti dara. Saan na kayat asawan nga agbaliwan ti panakilangan ko kenkwana. Anya? Kumusta ni Dorina iti balay, Dina? Nagina na kumapailhaeng. Urayin ton bigaten ang mapan iti pagadalan. Saanan ang mapan iti pagadalan? Gaputa saan metlaeng ang makaturpos. Awen kayam. Kinasaritam ka din may papaniti dayta. Saan pa'y? Or-urayak nga ibaga na mismo kanyak. Naggapo ako ni di pagadalan da itay. Napanak sakbay nga imayak ditoy. Nakasaritam ka di ti teacher na. Wen, amado. Saan gayam a regular asimsimrek ni Dorina? Sumrek kanulaang no kay kayat na. Da itay danda ni exam. Tapno adalat ta kanumako na nga examination paper na. Anya. Unayin ti panang lukloko na kada tayo. Wen nga rod. Ngamsapay lakom Tamaatur na pa'y tikas dyan nga aramid na. Sapay la ko matakas ta. Ala, umaykan. Agsublita iti ayan ni Dali. Sumublat kang agbantay, tagawid akbiit. Hello, Dorina. Napudaw ka ita Angam, nagkutong kamatan. Apay nga akimutong kamatan. Awan bibiyang mo kanyak, Daniel. Kan mabalin ka di? Di ka umas asidag kanyak. Maperdi ti aldaw ko no sikat ti makitkitak. Manang, gusto ko madaitan. Tani, kitkitaan da kayong dagiti tattao dito ruwar. Awan bibiyang ko. Dahita na laing agayim mo ti bagbagaam. Di ta kayo manlangan. Ay, nasuron manan ni manang mo. Basit la abanag. Yung pakasurunan na aminan. Bye-bye amlatan. Siya kung ti agkitkid daw iti pasensyakan ka. Umay kakit din. Sumrektan di ta classroom. Amangan numala daw ta iti sumaruno a subjekta. Nasaya tadda kan Dorina. Kaya't ka kasarita. Anya ka diti ibagayo, daddy.
Ibagam kanyak ti pudno. May papanitian niya, Daddy. Apay asaan ka makaturpos itaatawan? Amo yun asa anak ang makaturpos, Daddy? Kasano nga tang ipalawag ni Dorina, ti maipapan iti damdamagan ti amana. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetay ita alawas ana pauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.